Tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Kung anon an ostya, gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ikaapat, ang satong second collection para sa satuyang padagos na pagpakarhay, asin maintenance kan satong mga fasilidades. Ikalima, salamat po sa pagsimbag sa pangapudan kan Arsobispo na magambag kita bilang tabang sa mga tugang niyatong naapektuhan kan linog sa Mindanao. Sa paagi kan sa indong tabang, an sa tong parokya, nakatipon nin 26,770 kan nakaaging Domingo asin tulos na itinaupo niyato sa palasyo tanganing ipadara sa Mindanao. Salamat po. Ikaanom, nagpuon na po ang pagbisita kan imahin ni Inang Katipanan asin Santa Cruz. Ini parte kan pagandam niya to sa jubileo kan parokya. Nagpuon po ang pagbisita sa barangay Santa Barbara Old. Makihumapot na lang po kan schedule sa indong barangay. Asin ang ikapito, padagos po ang nobinaryo sa kaumawan kan sa tong mahal na ina, nindaing sagkod sa pagtabang. Ang kafiestahan gigibuhon po sa Sabado, petsa 27 kan Hunyo. Igwa po nin pagprosesyon. Ang misa po ngunyan sa tuyang idodolot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot ni Abraham Intia, Jacqueline Benegas and family, James Salcedo and family, para sa kapaman ki St. Peter as in Paul, idinodolot Cantoradjo Luzon family. Misa petisyon, idinodolot ni Doji Ayen. Misa petisyon for safety and good health, idinodolot ni Therese Christian and family. Para sa kalag ni Vicentes Jr., idinodulot kan Anonymous. Para sa kalag ni Antonio Melchor, idinodulot kan CSPC BSN Batch 2008, asin Nabo National High School Batch 2004. Para sa kalag ni Belindo, idinodulot ni Sylvia Hasi. Para sa kalag ni Shelito, idinodulot ni Lerma Uwida and family. Para sa kalag ni Gabriel asin Trinidad, idinudulot ni Dada Hernandez. Para sa kalag ni James Sr., idinudulot ni James Salcedo Jr. Para sa kalag ni Leonardo asin Binita, idinudulot ni Ebony India. Para sa kalag ni Marife, idinudulot kan Ebonite family. Para sa kalag ni Matilde asin Esteban, idinudulot ni the Mr. and Mrs. Angel Nierva and family. Para sa kalag ni Minda, idinudulot ni Mercia Bardenas. Misa petisyon, idinudulot kan a chance family. Giraray sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan po, nasa ikadosing Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Ngunyan na Domingo, kita pinapagirumdom man
kan pangangaipon niya to na magkaigwanin kusog buot sa pagsaksi kan satong pagtubod. Ang liturhiya niya tungo niya nagpapahayag sa sato na dai kita matakot na magpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukdoan kan kagurangnan. Ipagselebrar niya to sa Eukaristiya ang satong pagkasararo sa pagsabuhay kan satong pagtubod. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Larry C. Nagales. Matindog na po kita gabos asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bungangin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laro. Pagtubod yamo lugod magraro, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pansaliwanag kan tataramon. Paglaong yamo lugod magrikot, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakinaban, kan hawak asin ang dugo na atang. Pagkabuot yamo lugod makalubo, ikaan enon ng damo sa mo. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya na Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako ang taas to ang mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahanin na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan,
asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahay ang buo. Inuom mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan katurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan, magkaigwalugod kami kandanay na takot asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka nanggad, nagkulang sa imong pangataman. Sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot, huli keso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Sarong Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Propeta Jeremias, dai nagpadara sa pagkatakot, ninhuli taaram niya na dai siya papabayaan kan Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Sabi si Jeremias, tanadangog ko ang mga balubagi nindakol. Pagkatakot sa palibot, magsumbong kamo, isusumbong ta siya. Ang gabos kong katuod, nagmamanman sa God na ako mapadungkal. Tibaad lamang magpaloko sa siring, dadaogon ta siya,
asin mababalos. Alagad an kagurangnan kaiba ko, siring sa mapangyaring bayani. Kaya an mga naglalamag sako, masuro kamang, mapapasupog nin makuri, tadain nangyari an mga pakana, insulto, sagkod paman, dai malilingawan. Alagad kagurangnan nin mga hukbo, parabalo kan suripot, naghihiling kan buot asin puso. Mahiling ko man lugod an pagbalos mo sa inda, ta sa imo ko ihinihayag an sakong laban. Mag-awit sa kagurangnan, mag-umaw sa kagurangnan. Tainagaw niya an kalag kan daing sukat, sa kamot kan mga paragibo nin maraot. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyoga ako kagurangnan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Ta para sa imo, tinitios ko an pagtuya-tuya. Natatakupan nin insulto an sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang. Dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Ta kinakan ako kan pag-imon ko para sa imong harong. An mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog sako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan sa panahon nin pagmarhay. Diyos, sa dakula mong karahayan, buot simbaga ako sa katotoohan kantabang mong kaligtasan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan, tamarahay an pagkaherak mo, susog sa dakula mong pagkamaheherakon, lilingya ako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling an mapakumbaba, asin magugma sinda. Mga naghahanap sa Diyos, mabuhay an sa indong puso. Tadinangog kan kagurangnan an mga daing sukat. An sa iyang mga bihag daing niya hinamak. Mag-umaw sa iya an langit asin an daga. An dagat saka an gabos niyan na nagkakamang. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Ninhuli sa pagkakasala kan sarong tawo, naulakitan an katawohan kan pagkakasala. Alagad, ninhuli kay Kristo, nagkaiguanin paglaom para sa kaligtasan kan katawohan. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, mga tugang. Kaya, siring nahulikan sarong tawo, luminaog sa kinaban an kasaalan. Asin hulikan kasaalan an kagadanan. Asin siring luminakop sa gabos na tawo an kagadanan, huli ta nagkasala an gabos. Ta, bago kan tugon, igwananin kasalan sa kinaban. Asin bagaman dai maibibilang an kasalan, kun mayong tugon. Naghadi an kagadanan, poon ki Adan, sagkod ki Moises. Dawa sa mga dai nagkasala, ninsiring sa paglapas ni Adan, na iyo an ladawan kan madatong. Alagad, bako siring sa pagkahulog an biyaya na itinao. Ta, kun an kalapasan kan saro, an dakol nagadan. Lalo man na nagdakol an grasya kan Diyos, asin an ugay sa grasya kan sarong tawo na iyo si Hesukristo para sa dakol.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya day kamo sa inda matakot, tamayong natatahuban na dai mahahayag, asin mayong hilom na dai maaraman. An itinaram ko sa indo sa diklom, isabi nindo sa liwanag. An nadangog nindo, kan sa indong talinga, iharubay nindo sa ibabaw kan kabuludan. Day ka mo matakot sa inda na nagagadan nin hawak, alagad dai makakagadan kan kalag. Matakot ka mo sa iya sa nakakalaglag kan kalag asin kan hawak sa infyerno. Pakong an duwang maya ipinapabakal na barato sana, alagad mayo ni saro sa inda ang nahuhulog sa daga na daitugot kan sa indong ama. Ang buhok sa indong payo gabos bilang. Kaya dai ka mo matakot, mas mahalaga ka mo kesa sa mga maya. Kaya an si isay man nan magmidbid sako sa atubang kantawong, ako man mibidbidon ko siya sa atubang kan sa kuyang ama sa langit. An magnigar sako sa atubang kan mga tawong, ninigaran ko man siya sa atubang kan sakong ama na yaon sa langit. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilya. Maray na apon po kaninyo ngamin. Di man po ako sa di-assign, nagtatabang sa naman. While nagpapaso po kaya, nabayad ko po sa mga mata ninyo, baga na, amo na di sa lida, buko man po ako, ha? Nagtatabang sana. Maray na apon po kaninyo ngamin. Pakisabiraw po kakaabay mo maray na apon, kumustay ka. Yan, kumusta lamang, ano? Are you okay? Okay po ka mo? Sabi po ko man sa pelikula, it is okay not to be okay. Sometimes, sometimes it is so okay to not be okay. Mga ngod, kakambal po kan tataramon na takot, ang tataramon na adit o hadit sa Bicol, asin man
kakambal kang tataramon na takot, ang tataramon na purisaw. Purisaw. So, takot. Ano nga ni po ang kakambal ng aran? Takot, hadit o adit, sagkod, purisaw. Ano po? Magkakarambal yan, magkasunod-sunod iyan. Kapag ang tao takot, di niya may iwasan na mahadit. Na-experience na po ninyo, pag nakakatakot kita, kaiba naman kan, nahaadit na po kita. Kapag ang tao hadit o adit, di ita may iwasan na mapurisaw ang satuyang mga isip. Tama po ako o sala? Tama. Kapag pirming purisaw ang tao, he will always be out of focus sa iyang buhay. Kapag purisaw permi ang sarong tao, mawawaran siya ng entusiasmo sa iyang pagkabuhay. Parang matamlay, parang walang gana. Pakitingnan po nga yung katabi mo kung matamlay o walang gana. Kapag ang tao purisaw, kadakol pigi-isip, nawawaran ng sense of direction ang satuyang buhay. Ano po? Takot, hadit, paghadit, purisaw, pagpurisaw, nakakawara ng focus. Nakakawara man ng entusiasmo sa buhay. And finally, nawawara ang satuyang sense of direction. Kapag mayong focus ang tao, kapag mayong entusiasmo ang sarong tao, kapag mayong direksyon ang buhay niya to, we will end up our day na bakong productive ang satuyang buhay. Kapag maakang entusiasmo, mayo kang focus, mayong sense of direction, mayong nawawaran kita ng sense of fulfillment. And also, we will end up our day doing nothing. Doing nothing. Kaya pinunanta lang sa takot, amo na yan kinaluwasan. Ano amo na yan kakaluwasan. Mayo ka ng productive, day ka productive sa aldaw, mayong sense of fulfillment, and we will end up our day doing nothing. Mga tugang, this is what will happen to us kung kita takot na mag-atubang asin makilaban sa buhay. Kapag tayo'y takot na sumubok sa buhay, susubukin din tayo ng buhay. And chances are, papahirapan tayo ng buhay kapag takot tayong sumubok. Sabi po kayan, ang tawong tarakton sa Diyos harayuon. Otrohon ko po. Ang tawong tarakton sa Diyos harayuon. Sa taong aram, asin nagtutubod na kaiban niya ang Diyos, da ikayang ulangon kaini an sa iyang pagtubod, da ikayang ulangon kaini an sa iyang relasyon, and da ikayang ulangon kaini an sa iyang tiwala sa mahal na Diyos. Ano ta matatakot kita na hampangon ang hamon ng buhay? Di ba po sa satuyang ebanghelyo niya, nadangog ta, si Jesus nagsabi, ang mga buhok sa saindong payo bilang, kaya nga ni po ako naaandal, nakakalbo na po ako, baka bilangan ako kay amang Diyos sa buhok, daiman. Ini pong phrase na ini, na ang buhok sa saindong mga payo bilang nin mahal na Diyos. Sarong pagpagirumdum sa satuya, that we are not alone in this journey sa buhay niya to. Dahil kita magsusulo-sulo sa mga challenges sa buhay na inaagihan niya to. Kaya, ang mahal na Diyos
nagpapagirumdum sa tuya. Counted ang mga buhok niya to. This reminds us that we are not alone in our journey in life. Diba? It's a promise to us by God. Daipig-promise din, mahal na Diyos, na ang buhay niya to magiging madali. Di ba po, maski magbasa kita sa gospel o sa Biblia, si Amang Diyos din nag-promise ka na to na ang buhay sa pagsusunod sa iya magiging madali. What He promised is this. Sabi niya, I will be with you until the end of time. You will never be alone. I am with you until the end of time. Kaya mayong sense na matakot kita sa buhay. If we indeed believe that God is with us, to whom para kisay kita matatakot. Mayo kitang dapat katakutan, maski pa inaagihan kita, nin makuring kadifisilan, sinusubok kita kan sa tuyang kantadhana. If we believe that God is with us, malalagpasan niya to ang mga pagsubok niya to sa satuyang pagkabuhay. Hindi ko po easy kung tanda po nindo kang 1999, may kanta po ang Eraserheads na ang title, Huwag Kang Matakot. It's just a song, but it speaks to us na nakikilaban sa kinaban na ini. Sabi po kang kanta kang Eraserheads, Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako? Sa iyong tabi, di kita pababayaan kailanman. At kung ikaw ay mahulog sa bangin, ay sasaluhin. Ay, di pala easy. Huwag kang matakot na matulog mag-isa, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot. Hindi tayo iiwan ng ating Panginoon. Kahit ano pang unos ang pagdaanan natin sa ating buhay. Ang tawong tarakuton sa Diyos harayuon. Maray nagabi po kanatungamin, tapos na po ang misa, pwede na po kitang magpuli. Di paman po. Matindog na po kita gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong yan. Pagurahan pinangidang huli ka, Espiritu Santo, nang nagkibirhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, ang ikatulong aldaw, na buhay liwat kanet,
Suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa Diyos, ang Diyos amang makakamtan. Haleluman mabalik sa pagtugon sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutupon ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang mga santos, sa pagpatawan ni mga kasalanan, sa pagkabuhay diwanin naman, sa buhay na daig kasaturan. Diripon bilang komunidad sa pagselebrar kan misteryo nin satong kaligtasan. Mamibi kita sa Diyos Ama sagkod paman na daing sukol an pagkamot sa to. Sa langbang pag-arang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin an gabos na inapod na maggiya sa banwaan kan Diyos. Darahon an katawohan sa pakamidbid asin pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan grasya, na atubangon na may kusog buot an mga kadifisilan, huli kan sa tong pagtubod sa Diyos, na danay na nagsusurog sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga dukha, an mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom, nin pagkatakot, pagmakulgan asin tabangan niya to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, asin mga biyadi, makamate kan nakakaomay na ranga na si Kristo sana an makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod nagadan na, huli kan mga paghingoan ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langitnon na kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. In special way, ipangadji po niya to ang mga tugang niya to na naapektuhan kan linog, na lugod sa pagbangon ninda, mamati ninda na kaiba ninda ang Diyos, anuman an unos na sa indang inagihan sa buhay. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Asin man po sa tuyang ipagpamibian sa tuyang mga government officials, lalong-lalo na sa tuyang mga official sa national na lugod sa tahaw kan krisis na sa tuyang inaagihan ngunyan, bako lugod mga personal na interes an sa indang mauton, kundi an ikakarahay kan kagabsan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, ika an borabod kan gabos na buhay. Namimibi kami na paraon mo an kadikluman in karatan sa samong puso, asin panoon mo kami kan kaliwanagan min sa imong bendisyon, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pagandam kan mga atang.
Handog po. Magpamibikaw mga tugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan pilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo nin pakikipagulian asin pag-umaw. Asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaini, magdulot nin pusong nakapagayagaya sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong iitaas an mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan. Nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugon ang kagadanan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kakairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagunangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, ano kan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panatanan minaniti, sa ngalan kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Luhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabing, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indong. Siring man pagkapamanggi, pagkuan man kan kalis asin geraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Dainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang mga buhay mo liwanag.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon ika-14, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkahera kan sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na mag-awit. Ama niya mo na yapon sa langit. Papanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa langit, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nun asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging dahil natalingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean,
masin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kunin pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa pagtaon niya po nin katuninongan sa lambang saro, let us offer them with smile man. Ano? Bakong naka-peace be with you, pero nakangurot man. Peace be with you. So we offer it with a smile. Magpatinarohan ka mo, kantanda, nin katuninongan. Peace Be with you po. Peace be with you. Peace be with you. Cordero I'm never more than always sacrifice in your presence. kan mga kasalanan kan hinaman. Speaking of the body and blood of Christ. Paherati kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaman. Paherati kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan hinaman. Awi kami ning katuninongan. Maluhod po ang gapos. Uya ang kordero kan Diyos. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na Ikamagdago sa ikamagdago kuyang sa harong. kuyang harong. Alagad Alagad magtaram magtaram ka sa sana, kalag, asinan sa kong kalag, mauumayan. Sa kuyang katuninongan, ang Diyos ning kapos na karangahan. Siyaan awit nin sa kuyang puso, an eero kanin sa kuyang kalag. Sa kuyang katuninongan, ang Diyos ning kapos na karangahan.
kuyang puso, andero kanin sa kuyang kalang. Sa kuyang puso, akong napaapa-apa. Ang mga mata papalangkang, dahil ko sinisipon ang sa kuyang buhay. Di mga bagay na lapipasan ko. Sa kuyang katoninongan, ang Diyos ning gabos na karangahan. Siya ang awit nin sa kuyang puso, andero kami sa kuyang kalang. Ang sa kuyang kalang sinsang, ikas na akin, na inaaling sa takhanin nila. Pinatonilo ko asin tinalo, ang kalang sa laong ko. Ang sa kuyang katoninongan, ang Diyos ning gabos na karangahan. Siya ang awit nin sa kuyang puso, andero kami sa kuyang kalang. Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samoyang nagin pailihan. Sa lambang momento kan samong kasaysayan, ang sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya, na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, bagoha ang samong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Giboha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon. Sa paagi kan samong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin orog ng gayo, sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan samong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sanang paggiromdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog, nin pagtubod para sa samong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin angustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog na po kita gabos. Mamibi kita.
Kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak, asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherak, tanganing ang sineselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po man kita gabos sa nagkapirang anunsyo. Maray na gabi po kaninyo ngamin. May instruction po. Enot po, magkakaigwaning second collection. And second collection para po sa padagos na pagpakarhay, as in maintenance kan mga fasilidades, kan parokya. Salamat po. And salamat po sa gabos na nagsimbag kan pangapudan kan sa tong arsobispo, na tabangan ang mga tugang niya tong naapektuhan kan makusog na linog duman sa Mindanao. Salamat po sa indong limos kan nakaaging Domingo. Sabi po nga ni Kayan, mas maray nang maglimos kesa kan pinaglilimusan. Kaya thank you very much po in behalf kan sa indong parish kang parish priest, ang pagpasalamat po. Ang padagos pong pangapudan sa mga parokyano na suportahan ang bukasyon sa pagpapadi, tabangan po niya to ang mga seminarista kan parokya, kan sa indang mga pangangaipo. So during our clergy assembly, na mention po ni Archbishop na medyo alarming ang number kang satuyang mga nagpapadi. Ang rason kung taano masakit magpadi, iyo po itong mga pangangaipo financially sa seminaryo. Kaya linalaom mi po na magayon na magtabang kita orog ng gayo sa mga seminarista kaining parokya niya to. And pag-imbitar po sa petsa 4 asin 5 kan bulan na Hulyo, magkakaigwa po liwat nin Parish Renewal Experience Seminar ligdi po sa parokya. Iniimbitaran po itong mga nag-undergo kan nasabing seminar, gustong mag-undergo kang seminar, magrani na lang po sa kisay man na members kang Parish Renewal Experience sa satuyang parokya. Pagtiripon kan mga SKK coordinators, gikan sa manlain-lain na parokya, barangay na sakop kaining parokya. Sa Hunyo 27, aldaw na Sabado, magkakaigwa po nin SKK orientation ang mga coordinators kan SKK o BEC sa satuyang parokya. Inaapudan po ang mga barangay council officers na magpadara nin representative na gikan sa indong barangay. Tabi ipadara ang pangaran kan sa indong mga representante sa opisina kan sa tong parokya. Sa tuya pong suportahan ang basic ecclesial community program kan sa tuyang parokya. So yan man sana po ang mga announcements. Kinag ko po nagbe-birthday kaninyong uwan na Aldo, mag-unaan po sa pagbendisyon po kaninyo. Ako po nagbe-birthday, abo basang maayatan sa Jollibee, abong mag-unan, day man joke lang. Kinag ko po mag-yan po sa diunaan. Pamibi sa pagbendisyon, matindog po ang kabos. Diyos sa mga kaglalang nin kabos na uya sa kinaban, itinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mo nang kung niya nagseselebrar kan sa indang kompleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Benusyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan,
tanganing danay sid na makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan.